Este News, ang katatapuran ng paglikong ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inan mga notisya na hikayan Este News, Webes, Pecha 13 iton Setyembre, mga laray uluhan, kaya nga mga LGUs dineriyon 8 nagsuspinder na hiton ira mga klase. Samtang iginugsod han Commission on Elections iton petsa hiton pagsasalwad iton Certificates of Candidacy. Na distansya naman iton Malacanang tikang hiton posible nga investigasyon iton Senado kan Special Assistant Bongo. Pero nga mga local government units din hariyon 8 inag-anunsyo na in suspension itong klase yana nga adlaw nga da naman gihapon ini buwas ini in may ada kalabutan dida naman hiton bagyo umpong. So by paghihapon hiton reports nga suspendido itong klase dida hiton public ngan private school sa nga tanan nga level. Una nga nagsuspender hini ang Maasin City, pinaaghin usa nga executive order ni Mayor National Mercado. Kasumpay hini nagpalusad gihapon hin pareho nga kamanduan iton syudad iton Tacloban, pinaaghin usa nga executive order nga ginpirmahan ni Mayor Cristina Romualdez. Sumala paghapon kan Mayor Romualdez nga kinahanglan mag-andam iton mga mulupyo bisan kun harayo iton bagyo. Dida ha Tacloban suspendido iton klase hangatanan nga levels pareho hiton publiko ngan pribado nga mga eskwelahan. Again, pahayag pa ni Mayor Romualdez nga importante para haiya nga masiguro iton katalwasan hiton mga mulupyo. Mahinunumduman nga kakulup igin na deklararhan haros nga tanan nga mga probinsya ilabi na dito nga Northern Luzon iton suspensyon hiton mga klase yana nga adlaw nga da buwas dara ini hiton na mimintana nga bagyo umpong nga makakaigo ini hiton extreme Northern Luzon. Magpapadayon kita ito naton mga notisya kataliwan lahin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikong ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Archbishop Soc Villegas, bumabati sa inyo mula sa Archdiocese ng Lingayen, Dagupan. Anong pangailangan ng ating panahon? Kailangan ng ating panahon ay Diyos. Sapagat ang panahon na walang Diyos ay sumpa para sa ating lahat. Subalit, paano tayo dinadalaw ng Diyos? Dinadalaw tayo ng Diyos sa pamamagitan ng isang napakahalagang salita, katapatan. Ito pong salitang katapatan ay
mayroong iba-ibang kahulugan sa Ingles. Ang unang ibig sabihin po ng katapatan ay faithfulness. Ibig sabihin po, sa mahirap o sa madali, sa gabi o sa araw, sa sakit o sa kalusugan, ako ay tapat. Subalit, ang pangalawang ibig sabihin ng katapatan ay truthfulness. Ibig sabihin po, kahit ako'y nagigipit, mananatili akong totoo. Sapagkat tinuturo natin sa ating mga bata, liars go to hell. Pero warning ko sa inyo, before liars go to hell, they first go to the mental hospital. Because if we would all be lying, we would all become crazy. Kailangan natin ng katapatan, faithfulness. Katapatan, truthfulness. Pero sa Tagalog po, dagdagan natin yung accent. Sabihin natin katapatan. Ang ibig sabihin po noon ay trusted friend. Ibig sabihin po, ang isang taong tapat, faithful, ang isang taong totoo ay maaari nating mapagkatiwalaan bilang isang kaibigan. Sino po yon? Yon si Jesus. Si Jesus ay faithful, si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang ating mapagkakatiwalaang kaibigan. Manood po kayo, pakinig po kayo, Voice of the Word TV. Pakinggan natin ang salita ng Diyos, labanan natin ang kadiliman sa liwanag ng katotohanan ni Jesus. God loves you all. The world is now in a radically changing era. With economic globalization and emerging technologies, Eastern Samar is witnessing the convergence of traditional society with modernization. This broad transformation is changing the ways of how Estehanos live, think, and act. How do we cope with a rapidly changing society? And how does this affect our culture? I'm Raymart Ortiguesa. Join me as we explore the coming together of a modern Este. This is Sinicultura. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Nga iba nga sinasaligan, kudian kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Lagid-gid na iton pag-andam hiton mga otoridad para hiton Bagyo Ompong nga nakasulod na hiton Philippine Area of Responsibility. Base iton pinakabago nga forecast iton pag-asa, iton sentro hiton Ompong in 855 kilometros sinarangan hiton Virac, Catanduanes, mayada maximum winds nga 205 kilometros kada oras saran iton sentro nga Gastenes, maabot hin 255 kilometros kada oras. Nagius ini weste nga direksyon, nakusog nga 30 kilometros kada oras. Itong tropical cyclone warning signal number 1, inakaisa na ha mga probinsya itong Isabela, Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Burias Island, Ticao Island, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, nga Northern Samar. Ini nga mga lugar, imposible nga maging mauran ngan mahangin ha masunod nga 36 oras. Posible maigo ni umpong iton Cagayan ngan Batanes areas niyan iton Sabado hiton aga. Iton diametro iton Bagyo in 500 kilometros sanglit ginpapaandam gihapon iton mga mulupyo diri la dito ha Northern Luzon kundi hasta na iton mga residente sa Central ngan Southern Luzon. Mayada gihapon naging palusad nga gale warning labi na kadagatan iton Northern ngan Southern Luzon ngan sugad man gihapon iton kadagatan din hinaman ha Kabisayaan ngan Mindanao. Kasumpay hini pahayag naman hiton na pag-asa nga kada 6 ka oras magpapalusad na hira hiton severe weather bulletin.
Para naman hiton panahon yan na iton habagat in padayon nga nakakaapekto hiton western section hiton southern Luzon, Kabisayaan, sugad man gihapon hiton Mindanao. Magiging maarum yan na iton Palawan, dara hiton habagat, sugad man gihapon hiton Metro Manila, nga iba pa nga parte hiton Luzon. Siniseryoso iton Philippine National Police iton anuman nga tarhug kontra iton kinabuhi iton presidente. Iniamuan pahayag ni PNP Chief Oscar Albayalde. Una na nga igin anunsyo ni President Duterte nga may ada mga tawo nga mga grupo nga nagpaplanohin pagpatay iya ngan bubuhaton daw ini didahiton Setyembre 21 anibersaryo han deklarasyon han martial law ni anay President Ferdinand Marcos. Pero waray mabato ni Albayalde kung ang pahayag ni Duterte in basihin police intelligence. Nagsaring lahiya nga kung anuman iton buliwan nga pulong hiton presidente, tinatagan inihinbug at hiton mga otoridad, dara kay may ada niya access nga dahiton informasyon, dirila dinihan nasod kundi tikang pahagawas. Nga naging doon ni Armed Forces Chief Carlito Galvez nga hulos iton lealtad hiton Puwersa Armada nga dahiton konstitusyon, habot nga ini hiton mga hurub-hurub nga may ada yan na napuporma nga mga faction sa sakob hiton ira organisasyon, kataliwan han ayat ni President Duterte nga tanggalon hiyati kang posisyon kung mag-mutiny iton mga sundalo. Sumalakan Galvez, iya igin papatapod nga dahiton mga Pilipino nga wara angay igkahulop dara kay iton mga sundalo inagpapaluyo nga nasuporta iton chain of command. Niyan han nakalabay nga adlaw ginayat ni President Duterte ang militar nga gumius para patalsikon hiya kumo presidente kun natuod hira nga diri na hiya angay. Nagbuliw hi Duterte hini nga mga pamahayag habot nga iya igin palusad nga kamanduan nga nagpapawara sa Israel amnesty nga igin hatag kan Senator Antonio Trillanes. Maabot naman nga niya Pilipinas si Chinese Foreign Minister Wang Yi yan nga petsa 16 para makahimang raw iton mga opisyal iton Pilipinas bayan iton igin po proponer nga joint exploration dira iton West Philippine Sea. Hi Wang ingin imbitar ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano para paghingadayan iton oil and gas cooperation hapaglaom nga makaporma hino sa nga framework of cooperation nga nauyon hiton mga balaod ngan regulasyon hiton Pilipinas ngan China ngan nasunod hiton mga international laws. Sumalakan Secretary Cayetano nga ini nga pagbisita ni Wang inagpapakita la nga nagtitika kusog iton relasyon habot nga hiton duha nga mga nasod. Samtang Chinese President Xi Jinping ginlalauman naman nga mabisita nga niya Pilipinas niyan ito Nobyembre. Naglalaom iton mga opisyal nga iton framework for joint development of resources dito iton West Philippine Sea in mahihimo na dito iton pag-abot ni President Xi nga niya Pilipinas. Samtang igin pahayag pa ni Foreign Affairs Secretary Cayetano nga kikitaan gihapon ni Secretary Wang kung hain makakasuporta iton China dito iton build program hiton administrasyon. Iginugsod nahan Commission on Elections ang petsahan pagsasalawad hiton certificates of candidacy para hiton mga makandidato dida hiton Mayo 2019 nga piniliay. Tikang han Oktubre 1 nga dan 5 aado na ini hiton Oktubre 11 nga hiton 17. Igin anunsyo ini han Commission on Elections kakulup darahan hangyo han mga magbabalaod nga igugsod ang petsahan pagsasalawad han COCs. Una hini nagpahayagin kahulop ang Commission on Elections dara kay madidilatar iton pag-imprinta hiton mga balota ngan iba pa nga mga election activities. Ginhangyuhan mga magbabalaod ang postponement dara kay libang daw hira hiton deliberasyon hiton budget. Igin pahayag naman ni COMELEC spokesman James Jimenez nga waray filing hiton COC in weekends ngan dida hiton last day waray extension hiton oras hiton pag-file. Iton certificates of candidacy in kakarawaton ha mga opisina hiton Commission on Elections durante la hiton office hours. Nadistansya naman iton Malacanang tikang hiton namiminta nga investigasyon hiton Senado kan Special Assistant to the President Bong Go. Nagsaring hi Presidential Spokesman Harry Roque nga ipapaubaya hiton Malacanang nga Senado iton investigasyon kan Go darahin ginaaligar nga conflict of interest. Hi Senator Antonio Trillanes, chairman iton Senate Committee on Civil Service, in nagsalawad din resolusyon para imbestigaran iton special assistant. Ini nga investigasyon in reaksyon nga dahan report ang Philippine Center for Investigative Journalism nga may ada mga kumpanya nga gintatag-iya hiton pamilya ni Go nga nakakuha ini hin bilyones de pesos nga kontrata tikang naman hiton Department of Public Works and Highways. Subay pa hiton report masubra daw hin 4 billion pesos ang kantidad hin mga kontrata ang nakuha
han amay ni Bongo. Mahugot naman nga gindidiwara ni Go ini nga mga aligasyon sumala pa iya andam niya atubangon iton anuman nga investigasyon nga bubuhaton hiton Senado. Tinitindugan naman iton PCIJ an istorya sumala pa ira duha ka bulan nga naghinulat hira para magkomento ang pamilya ni Go antes nira ipublikar ang nasabing nga report. Usa nga opposition senator nga usa nga constitution law expert nagsari nga posible ma-impeach iton presidente darhan iya pahayag nga usa nga langyawanon nga gobyerno ang naghatag hin wiretapped evidence bahin daw iton plano nga patalsikon hiya. Sumala kan President Duterte iton mga rebelde nga mga grupo inakipag-usana hiton magdalo para naman matanggal hiya ti nga pwesto. Sumala na sabi nga law expert iton paggamit hin wiretap conversation dida hini nga kaso in klaro nga pagsupak hiton balaod. Natuhi Congressman Gary Alejano nga guilty hi Duterte hiton pagsupak hiton balaod kontra wiretapping. Nagtatahap hira nga posible Russia o China iton may ada kalibutan hini ngan klaro ini nga security breach haton nasod ngan makalilisang nga presidente pa mismo ang nag-anunsyo hini. Again postpone anay iton UP college admission test kon upkat nga nakaschedule kunta yana nga semana. Sumalakan UP Vice President for Public Affairs Jose Dalisay Jr. sakop hini nga mando iton nga tanan nga examination centers habugos nga Pilipinas. Iton postponement in may ada kalabutan hiton posible nga pag-abot hiton Bagyo Umpong. Masobra 100,000 nga mga estudyante in gilalauman nga makuha at sabi nga entrance examination. Nagpapadayon iton issue hiton liderato dito ha Kamara Baha. Ang grupo hangin patalsik nga Speaker Pantaleon Alvarez inagaaro hiton Korte Suprema nga pugnan hi House Minority Leader Danilo Suarez hinapagatuman hiton iya mga responsibilidad como minority leader. Karuyag hiyap nira nga igrekognisar hiton Korte Suprema hi ABS Party List Representative Michael De Vera como minority leader. Iton grupo nga naguupod kan anay House Majority Leader Rodolfo Fariñas ngan Mindoro Representative Reynaldo Umali inagaarog hiyap ti nga Korte Suprema nga manduan iton liderato hiton Kamara nga kilalon hira como House Minority. Sumalaha ira hira iton lehitimo nga minority dara kay Suarez. Inbinaya iya pwestohan bumutos ini kan Gloria Arroyo para maging speaker hiton House of Representatives. Anuman nga adlaw, posible na nga umentuhan hiton mga airlines iton pasahe ha eroplano. Igin anunsyohan Civil Aeronautics Board iton umento o iton pagpapatuman iton fuel surcharge para iton domestic ngan international flights. Iniindara iton fuel surcharge petition nga igin salawadhan Cebu Pacific Air ngan Philippine Airlines. Iton mga airlines in pwede magdugang hin 700 pesos ha domestic flights ngan maabot 9,000 pesos sa presyo hiton international tickets. Iton aumento independe hiton distansya hiton biyahe ngan presyo hiton jet fuel. Nagsaring an cab nga tatanggalon iton surcharge kung humabubo nga dahin $70 kada barel iton presyo hiton lana ha international market. Ngan para ito naton mga sumati kang hagawas iton nasod iton southeast coast iton Estados Unidos inag-aandam para iton maraot nga panahon mentras nagtitikaharan ni iton Hurricane Florence dito sa Carolinas. Iton Florence in magiging usa iton na pinakadako nga hurricane nga magdadarahin na uuran ngan baha hatak na nga maglandfall ini niyan iton Biyernes. Iniamo daw iton pinakamakusog nga bagyo nga makakaigo iton North ngan South Carolina hasakob hin pira ka dekada. Masobra 1,000 katawo ang gin-evacuate ngadto iton talwas nga mga lugar. Posible gihapon mawaraan hin kuryente iton mga lugar nga direkta maiigo iton bagyo. Ginpirmahan na ni President Donald Trump in emergency declarations para hiton North and South Carolina ngan Virginia nga magtutugot hiton release hiton disaster response resources. Nagpaplano naman iton Estados Unidos nga mag-imponer hin sanctions kontra hiton mga opisyal ngan mga kumpanya dito naman gihapon na China kumo kabatunan hiton ginaalgar nga crackdown kontra hiton Muslim minorities. Sumala hiton US State Department usa nga bipartisan group ito na naghahangyo naghihapon para naman magpatuman hiton kaangayan nga sanctions iton Estados Unidos kontra hiton Chinese government.
Ini inadara gihapon hiton ira binubuhat nga crackdown kontra naman ini hiton nasabi nga mga Muslim minorities dito ini Xinjiang. Mayada namang mga magbabalaod nga naghangyo kan State Secretary Mike Pompeo nga pangunahan iton pag-iimponer iton sanctions. Pero waray sinyal nga maudong iton crackdown iton Chinese government dito Xinjiang. Iragin sumatan iton bag-o nga UN Human Rights Chief Michelle Bachelet nga diri manginlabot kataliwan niya hangyo unti ka nga China nga tugutan makasulod ngadto iton mga United Nations monitors. Sumala iton China iton Xinjiang inaatubang hindako nga tarhog tikang iton Islamic militants. Sumala naman hinusa nga Human Rights Panel may ada nira nakarawat nga reports nga maabotin 1 million nga ethnic Uyghurs in aada yanahin o iging papailaron niya nahin extralegal detention dito Xinjiang. Sa 68 katao ang namatay ngan sobra 100 anasama di dahil sa nga suicide attack dito ini Nangarhar province Afghanistan yan nakalabay nga Martes. Usa ini hiton mga strongholds hiton Islamic fighters. Nahuhulop iton mga otoridad darahiton sunod-sunod nga mga insidente hin suicide bombings bisan dito hiton capital Jalalabad. Waray inamin kun hinuman ang responsable di dahan at sabi nga pag-atake. Ngan igintakda naman ni Pope Francis inusa nga summit kaupod iton mga hagtaas nga lideres iton simbahan Katolika para paghingadayan iton mga sex abuse scandals kontra hin mga kapadian. Iton mga presidente iton nga tanan nga mga bishops conference sa bugos nga kalibutan in ma-attender hini nga meeting nga bubuhaton tikang Pebrero 21 nga da hiton 24 sunod nga tuig didto Vatican. The protection of minors amo iton tema hini nga meeting. Nahimugso ini habot nga iton pressure ha simbahan ngan clergy nga taga nahin solusyon iton pera kadekada na nga sex abuse scandals ngan cover up campaign hiton Vatican. Ug dinhi nagtatapos ang mga notisya na hikayan Este News. Amo ini Eden mao pay nga oras. Salamat ha iyo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Nora iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.